Изоляци вӑхӑтӗнче шкул ачисен пушӑ вӑхӑт нумайланнине шута илсе республикӑри ача-пӑча библиотекипе Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ социаллӑ тытӑмсенче ҫынсене пӗр-пӗринпе паллаштаракан тата пӗрлештерекен акцисем йӗркеленӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене вӗсене хастартарах хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа культурӑпа литературӑри паллӑ ҫынсем пуҫланӑ. Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пурӑнать. Ҫавӑн пекех сакӑр этника ушкӑнӗ тата вунтӑватӑ тӗн конфессийӗ. Вӗсен йышӗнче вырӑссем, тутарсем, ирҫе мӑкшӑсем, марисемпе пушкӑртсем, белоруссемпе еврейсем, Кавказ тӑрӑхӗнчи халӑхсем тата ыттисем те. Ҫемьесем пӗр-пӗринпе кӳршӗллӗ пурӑнаҫҫӗ, ачисем пӗр садике е шкула ҫӳреҫҫӗ, ача-пӑча лаптӑкӗнче выляҫҫӗ. Ҫапах та изоляци вӑхӑтӗнче вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнманпа пӗрех. Туслӑха аталантарас тесе республикӑри ача-пӑча библиотеки фестиваль йӗркеленӗ. Вӑл Чӑваш Енӗн тӗп уявӗччен, ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшчен пырӗ. Унта тӗрлӗ халӑх ачисем тӑван чӗлхепе ку е вӑл хайлава вуланине видео ӳкерсе интернета вырнаҫтараҫҫӗ. Ун ҫумне Пӗрле вулатпӑр хэштег ҫирӗплетме манмалла мар. Акцие чи малтан пушкӑрт сӑвӑҫи Айгиз Баймухаметов хутшӑнчӗ. Республикӑри библиотекӑсенче виртуаллӑ вулавӑшсем йӗркеленӗ. Вӗсем ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшчен ӗҫлӗҫ. Социаллӑ тытӑмсенчи библиотека ушкӑнӗсенче ку е вӑл литературӑна, мастер-класа е курава видео ӳкерсе вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ӗҫе ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вуласа тухнӑ кӗнеке пирки каласа пама кӑмӑл тӑвакансене, ал ӗҫӗпе паллаштаракансене уйрӑмах хапӑл тӑвӗҫ. Ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекинче ҫав вӑхӑтрах театр марафонӗ пырать. Ҫак марафона профессиллӗ, килти театрсем тата театра кӑмӑллакансем хутшӑнӗҫ. Социаллӑ сетьре, театрсен сайчӗсем ҫинче тӗрлӗ спектакльсем, мастер-классем курма пулӗ. Кунтах республикӑри паллӑ артистсем юмахсем вулӗҫ. Клоунсем ачасем валли тӗрлӗ занятисем ирттерӗҫ. Театр ачасем валли театр марафонне интернетра «Театр детям» хэштегпа тупма пулать. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасемпе ҫыхӑну татас мар теҫҫӗ библиотекӑра тӑрӑшакансем. Каникула кам епле ирттернине, хӑшӗн мӗнле пултарулӑх пулнине пӗлес тесе ятарлӑ конкурс пуҫарнӑ. Пур ача та пултаруллӑ пулнине шута илсе «Я умею, а ты» видеочеллендж пуҫарса ятӑмӑр. Ҫак мероприятине уҫаканӗ пӗтӗм тӗнчипе пӗлекен Адалина Сотникова спортсменка пулчӗ. Ачасен пултарулӑхне кӑтартакан видеороликсене социаллӑ сетьри харпӑр хӑй страницисем ҫине «Я умею Чувашия» тата «Челлендж Чувашия» хэштегсемпе вырнаҫтарса лартмалла. Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ те виртуаллӑ акци пуҫарнӑ. Унта ватти те, вӗтти те хутшӑнма пултарать. Тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерекен флешмоб «Телейлӗ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ» ятлӑ. Унта савӑнӑҫлӑ, тыткӑнлакан самантсене, ҫемьери пӗр-пӗр уява, юрласа ташланине, пӗрле ӗҫленине кӑтартакан фото е видеопа паллаштармалла. Килте ларса кашни ачана уйрӑмах тӗрлӗ наци халӑхӗн шӑпӑрланӗсене те пӗр чӑмӑра пуҫтарас терӗмӗр. Ҫак челленджра хутшӑнас тесен ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшчен кашни харпӑхӑй ачасене вӗсем мӗнле вылянине, кулнине, савӑннине, тен, пӗрремӗш утӑмсем тунине, юрлама е ташлама пултарнине, спорт енчен ҫитӗнӳсем тунине те тата ытти тӗрлӗ самантсене видео е сӑн ӳкерчӗк ӳкерсе Туслӑх ҫурчӗн тата Трактор тӑвакансен культура керменӗн электронлӑ почта ҫине ярса пама пултаратӑр. Ҫавӑн пекех видеона интернетри социаллӑ тытӑмра та вырнаҫтарма пулать. Пӗр-пӗрин ӗҫне кура ыттисем те ҫак пуҫарӑва хутшӑнӗҫ. Ҫак виртуаллӑ челленджра эпир чи лайӑххине е чи пултаруллине палӑртас темерӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн кашни ача хӑйне евӗрлӗ талантлӑ, маттур та пултаруллӑ. Ҫавӑнпа та пурне те хутшӑнма йыхравлатпӑр. Атьӑр-ха эппин, пӗтӗм тӗнчипе пирӗн ҫӑлтӑрсем ҫинчен каласа парар. Ҫак ӗҫ-пуҫ пирки ытти регионти наципе культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӗлтернӗ. Кун хыҫҫӑн унта тӗрлӗ халӑх ачисем хастар хутшӑнма пуҫланӑ. Хӑйсемпе, пӗртӑванӗсемпе тата ашшӗ-амӑшӗпе паллаштараҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.